rentrée des foins. Des prés que la faute ondit jusqu'à terre, les bœufs attelés sortent à pas lents. Et les chariots, grinçant sur la pierre, roulent les foins secs en amas branlants. De la fauchaison, voilà donc le terme. Bientôt l'on mettra la faucille au blé. Et tous les faneurs, ce soir à la ferme, pour le grand repas, seront attablés. Déjà couchant rougit le nuage, sortant vivement des sentiers ombreux. Mais un ancien veut que, suivant l'usage, tous jusqu'au fenil escortent les bœufs. Réjouissons-nous de ce temps propice, et qu'un bon chanteur aux fêtes du foin, pour nous faire honneur, lestement se hisse, et commence un air qui résonne au loin. Toi, de rameaux verts recouvre la tête, des bœufs accouplés qui vont ruminant. Où sont les rubans gardés pour la fête? Qu'on me les apporte ici, maintenant. Très bien, les voici, prends-les, Madeleine. Mêle les couleurs et pars à ton goût. Fin corset, chapeaux et bonnets de laine. Les jeunes, les vieux. Oui, les vieux surtout. Souffle, toi, Fanchi, dans ta cornemuse. Souffle après un poumon au devant des bœufs. Ce soir, c'est liesse, on rit, on s'amuse. Et comme à la noce, on va à deux à deux. Les voilà partis, le chariot crie. Il chante en cœur un vieillard d'amour. Et dans le buisson qui clôt la prairie, les merles railleurs sifflent tour à tour.